2 мүнүүтэ 30 секундалан кэлбитэ. Үһүс сылын кыайарыгар 2012-гэ 2 мүнүүтэ 34 секунданан аттар түстүлэр. Дьэрэ көрөбүт. Төрт бүгүҥҥү күҥҥэ бастыҥ сэнчэр аттар илин кэлэн түсүһүүлэригэр инники күөҥҥэ барда. Кынат! Дьокуускай куорат Кынат инники, иккискэ Уйгура уонна дьэ үһүс, төрдүс миэстэни Хабибы кытары барон үллэстэн иһэллэр. Бүгүн сүүрүүлэрбит барыта хайдах эрэ биир хаамыылаахтык баран иһэллэр. Биир даҕаны аат иннин диэки күүскэ сүүрүүнү баһылаан-көһүлээн барбат. Бары биир чөмөх сылдьаннар да күүстээх киирсиини көрдөртөөтүлэр. Оннотон бу түмүктүүр алтыс сүүрүүбүт даҕаны олус сытыытык ааһа турар. Ол курдук оттон манна хаар быыһынан көрдөхпүнэ инники күөҥҥэ уйгуура таххыбыт курдук көрөбүт. Билигин манна эргиир аҥарын түмүктээһиҥҥэ көрүөхпүт. Туох хайдах буоларын өссө биир тыһыынча 600 метрэ хаалыыта быһаарыаҕа. 800 метрэ ааһан баран кынат, кынат инники, кынатка олорбут эбит Константин Иванов. Константин Иванов сүүрдэн иһэр. Былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн сезон биир бастыҥ сүүрдээччитэ кынаты баһылатан көһүлэтэн иһэр. Иккискэ Уйгура, үһүскэ Хабиб иһэр, төрдүскэ Барон. Дьэрэ туорайга тиийээҥҥэ мантан көрөрбүтүнэн кына тутулааччылартан тэйэн биэрэр уонна уонча уста сырдыктанан эрэр курдук этэ ол гынан баран Гаврил Макаров уйгууранан кииртэлээн эрэр киниэхэ ону тэҥэ Хабиб эмиэ кииртэлиир нөҥүө устаҕа күүстээх баасыы буолара күүтүллэр Дэрэ аттарбыт чөмөхтөстүлэр. Ол кэмҥэ Уйгура кынат кутуругар олоруста. Уонна дьэ нөҥүө устаҕа баарсыы буолар, ититтэн бэлиэтэ буолар. Кыратык опыттаах Жакей Константин Иванов кынакка тыын ылларбыт буолуон сөп. Иккис миэстэҕэ иһэр Уйгура, үһүскэ Хабиб, төрдүскэ Барон, дьэрэ нөҥүө устаҕа Уолаттар кылыстарын ыллылар. Кымньыы тыаһа тыаһаата диэн этиэххэ наада. Нөҥүө устаны түмүктүүр туорайга инники күөҥҥэ Кынат! Иккискэ таххан кэлэр Хабиб! Бүтэһик 500 метр хаалла. Дьэрэ көрөбүт. Кынат эрэллээхтик инники. Иккискэ Уйгура, үһүскэ Хабиб. Ол гынан мандя Уйгуралаах Хабиб хас ойдохторун аайы тэтимнэрин эбэн биэрэллэр. Бэйэтэ түлүктүүр кыната. Инники кэҥҥэ Кынат. Константин Иванов сүүрдээччилээх Кынат эрэллээхтик инники. Иккис миэстэ иһин кытаанах киирсии буолан эрэр Уйгура дуу, Хабиб дуу. Манта көрөбүтүнэн Уйгура иккискэ эрэллээхтик таҕыста. Кэннилэрэ хайа-хайа аттары тайталыллар. Инники кэҥҥэ кэллэ Кынат. Иккискэ Уйгура, үһүскэ Хабиб, Уонна төрдүскэ түмүктээн иһэр Барон. Барон төрдүс миэстэ. Уонна бука барыгытыгар дьоһугай куттаах ат сүрүтэ сэҥээрээччилэргэ биһиги баҕарабыт чэгиэн-чэбдик туругу, нус-хас олоҕу уонна куруутун бу курдук көхтөөх буолан, тулуурдаах буолан олоххутугар-дьаһаххытыгар ситиһиилээх буолун доҕоттор аныгыскы сезоҥҥа көрсүөххэ дылы бу манан 2025 сыллаах ат сүүрүүтүн сезона түмүктэнэр. Бүгүн күҥҥэ алта сүүрүүнү илин-кэлин түсүһүүнү көрдүбүт. Сахабыт сирин правительствотын председателин бирииһэ, национальное достояние бирииһэ, тыа хаһаайыстыбатын министерствотын бирииһэ, Сахабыт судаарыстыбаннаһа төрүттэммит бирииһин уонна Степан Аржаков бирииһин иһин илин-кэлин түсүһүүлэри көрдүбүт.